Hello. Hello. Ìpèní kang yè íshì. Ngàmaq gvcì sórí dì daqshà we íe. Kàbà íe. Playground íshà íe. Íní ní we á sà daqshà dì daq í lé. Okay. Kàwí lo. Zìmshé íe. Kadø wae. Amaq gvcì daqshà we, amaq yv́ng sà daqshà we. Pungchai ó wepìní kàrvgyan tvpkí vmà we. Yv́ng dvtáng dì daq í. Oí mà. Kèngkí tvpkí vmà wa lo. Daya kàrvgyan dì yv́ng pà chà mvlo. Wepè kang pè ó. Wa. Ngàí gø shvlá wa dì bǿshì wa vlap mà we lo. Íní akvt kadø íe wa lé. Tvnai zø̀mìshá ní dì daq angní shø̀n daq nàí. Zø̀mìshá rá, pungchai ní tvpkí vmà la wa nì. Íe ma. Kàngkàì nà tvpkí ò. Nvng jǿ gvnà yà shì ma. Wedø í nà pv̀n í rv̀m í nà bǿshì nì pà wàì lo. Ngàí mvbyò rá nà ma. Nàní gà ngà gø kvt kèní mèlíngshì shì tvpké daqshì lé e. Mènà bǿshì nøngni gà ngàní mvzè shø̀n shø̀n nø we rvt nø íe. Wedø kà mvtā zì àì nø tvpké lv́m wa íe. Kvt kí nà yá shì yó. Zì, tiq pungpung rí daq we, wedø rvt tiq pè pung vnǿng tong lung e we mvtá shø̀n ma. Wa í ma. Wepè wedø zì nvmshì dø shvm. Kashì nvk we lo. Kagí nø kàtá shì yó ring dø nø. Okay, ya. Lo, vpèní kvt kèní kàtá lv́m yó, wapè àì. Yeah! Mèshv́m í dùngvm dìò. Wemè Melodi ló, ngàmaq lvngà nø kà taq ra nø dvpéshì nø, svgvng wv́ngzà tiq pè yv́ng vchv̀ng nø mètáò ma. Wa, imo. Wervt mvdi ra pà íe. Ha, wula. Haba, ha, ha, jùló. Dání mvzè kadé íshè, gvzà kà taq ra dø wàshì mèní. Shø̀n dø ló zvmì shvra, kadø kadø í we tvrà, ngàní kvt wa taq shòe. Wáì gø mvshá ngò. Wemè wedø svng chø̀m ló màrvm we, wedø wángzà tiq pè yá vchvk we mvtáshò. Angpè màsvng wedø shv̀mná vshø̀. Rvmnvng rì hugǿ hugǿ nø hadø chá ráshà ma. Nàní mvzè lè, ngàmaq lvngà yv́ng nø gvzà kà taq ra dø wáshì nø, kvt kadø cháshì. Pazí zvng svng chìlv́m nø wa we mì ló, ngàí gø̀mshá mà. Mvchai gø wedø íe, ngàí mì ló dì gvrá wedø íe. Ngà ló rvdvng gø màdá bvngà. Mvrá mvrá, pungzvrvm nø tv́n tiq nì lún chidaqe. Melodi gø tv́ng rà ma màshá. Wervt nø kvtkèní nøngmaq shø̀nggǿ dvbàng. Kàtáì nø lèga shvgøt chàyó. Ó rì lúnà. Wedø wáshì akàe. Wa, angcǿ shø̀nshì kàlá. Jø̀nglò. Angcǿ kàtáshì ma. Jìe, jìe. Uguni wedø mvnà mì dá mì. Mvmà gø dá mì kàpà dá shì. Angó. Kùngchàì zǿ lò daqe, nøngmaq gǿ làí nø chilǿm màìó. Nø chilǿm kè rà we nò. Zòe, zòe, Melodi gø wedø shvngøt rà pà rì. Gø hàkí nø, wedø wáshì, Malaysia nø gø dø wá hàkí. Tuqlv́m shvrá mv́nggá lòng nø lishì ráì, nøt nø mètø̀nì, nøt nø mècv̀nì. Lolo yí nà vmat, vmat yà dvbùng we mí shì. Vdá mvgvm rì nà gurhøm èyv̀ng bøò ke. Ngà dvrvt nèwà nà nøt nø mèyv̀r. Bv̀nglì vrv̀ng taq tøptøp wa gvzà dvkv́ngshì. Lv̀ngdø̀m taq nø nøt shø̀ng dvbù lv́ng í ràì. If you wanna be a big boss, if you wanna be a leader, tvrà lòng nø mvmvn wa mvyv̀ngshì dø. Tuqlv́m shvrá mv́nggá lòng nø lishì ráì, nøt nø mètø̀nì, nøt nø mècv̀nì, zv̀nglvp svng dvjá dv̀ng dì ráì.